Hai beb song lam so gon norok na hai na hai katal video wo channel lo katal phai kan ke subscribe phai all select na di hai ke beb song tini velekino set news kai sini paragar ni dara rana kisuru debramani bini paspek lama wo klai thangka ambasa te 41 mile ni kasaro bini pasbek kemasa bini pasbek o mani tongo pen card aadhar card ya driving license kai ATM oborok tongo te rangbo kisa misa tongo hangkai bini pasbek o photo borijak tongo bini o je tak photo rijak o photo no bini pasbek o rijak tongo hike beb song norok tomung no bini pasbek mani to hangkai please contact khlai di ang ro screen no number rijak tongo bini phone number so ang norok no abono koimung bo pasbek mani je rinai rok no bo price bo rina hini sao Eke beb song norok jodi no mani to khanke please contact khai dei screen no number rijak tongo please hambai jotono te mo video no please share khai dei hambai